status te khawng ahi zong WhatsApp te khawng a tuamtuam in ciangin ah a tamzaw in ah i post te pen kum lui pen mangpha kikhak in ah kum thak thupha pen a la in ah tampi tak i om hi. Tuni in ah kum thak i zatna sungah tua thu i samte hi zongin ah upna tawh i na lak thute pen tuni in ah status maimai hi lo in ah a taktakin i nuntakna ah i zat ding zong na thupi mahmah kha ding a. Tuate pen i lettip, i lettip tentan zong kisam ding a. Zong cik in zong ciang pen tua maw, tua lettip cik i tentan maw, khah lo a, tua bang i nuntakpih ding tuni in ah kisam mahmah ding a. Kum hizah tak kizang to a kum thak, tuate sungah tuni in ah i Lai Siangtho dot dingte hi zong, i status te hi zong in ah na khempeuh pen serious takin la to leng, tuni in ah kum pha hong hi lo ding pen i het lo ding a, Topa'n kum pha hong hisak takpi ding hi ci in ah i ngaihsun a. Tua mah bangin ah kum bul a i din laitakin zong i gam a ding mah thungetna nakpi takin i na neih to zel ding zong thupi kha ding a. Suakta taka i om hangin ah i gam lam, i tenna lam pen buai den lai ahih manin ah tukum bang prayer point number khatna hi kei phial zong nihna ah pang ginken le hoih ka sa. Peace, kilemna, daihna pen hong om mengmeng ding i lunggulh mahmah a. Tua mah bangin Topa in tukum 2025 bang i buai ding a ven kum hong hisak leh cih bang lunggulh huai mahmah ka sa. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi mite in zong hih bang a suakta taka i om lai na kimangngilh pahpah ahih manin ah tuate bang zong tuni in ah phawk leng ci in ah kong deihsak a. Den ciangin zong khat le khat thungetna i kineihsak ding a. Tukum in ah Happy New Year ci in ah mi i khak zong tampi om ding a. Ahih kei leh cibai zong i kibuk ding a. Ahi zongin ah tuni in ah na gei a tek maw, na gei a tek, no innkuan hi lo, mi khat tek tawh den ciangin ah i kilen ding uh a. Amah nuntakna a dingin ah thupha piakna a kisam a sakte hong pulak ahi zong, en i pulak ahi zong tua bang khat le khat thungetsakna, thunget khopsakna ci ding a thupha kipiakna hun zong den ciangin ah zang ding hi hang ci in ah kong pulak masa a. Lai Siangtho na pai nop uh om le zong tua bangin na pai ding uh a, khat ahi zong, nih ahi zong tua bangin ah hun khat zang leng tua kan a manpha om ding hiam cih tuni zani hun tengin ah ka lungsim ah hong om den a. Christmas gift kipia, New Year gift te bang kipia, tuate zong thupi lo cihna hi lo in ah thungetsakna mahmah, Pasian tungah thupha ngen a ki-apna mahmah thupi ahih manin, tua mah bangin tua na let pen, na gei a om pen tukum sung tawntung na prayer partner hi leh bangzah in thupi lai ding hiam cih khat ka lungsim ah om a. Tua bangin amah na let tungtawn in ah nang zong na phawk sim in ah amah a dingin ah thu na ngetsak ding a. Tukum sung tawntung tua pen paipih leng tuni in ah a lamdang Topa nasepna kum lui sangin ah mu zaw ding hi hang ci in ah ngaihsutna lianpi om a. Kum thak i ci zel uh a, a mite i kikhek kei uh a, a mi i kibang a, i zumte zong kibang zel ding a, i lawmte zong kibang a, thak tuan lo ding uh a, i kikhopna mun zong kibang den ding a, a nai zong a paidan ngei in hong pai ding a, ni teng suak ding a, hong tum kik ding a, na a kithak bangmah om lo, a kum bek mah thak in ah tua bangin i zat tohna sungah tuni in ah kum thak hi buang a, a mi la kikhek ngei lo ding hang a, i mel le i puamte la kikhek lo ding, i sepnate la kikhek lo, i lawm lui teng mah hong hi ding a, i paidan ngei a kipai to ding a, tuate sungah kum thak thupha bang pen tak hi ding hiam cih pen ngaihsutna lian tak hong om a. Pawlkhat khatte in ah a resolution ka bawl hangin ah, kei leh tua bang ka hih hangin ah a ngei hi zel, hi zel lel ci in ah ngaihsutna zong dau takin nei thei ding a. Tuni in ah a kum bek mah, a kammal bek mah thak in ah a taktakin ci leng, tua bek mah a thak ahi a, a dang teng pen hong kibang to, i calendar tawh tua bek mah a thak to ahi a. Ahi zongin ah kum thak sungah thupha thak i ngah theih nadingin ah i lungsim lo buang thak suak thei ding om loin ka ngaihsun a. Tuni in ah i lungsim mah thak leh tua hi leh, hih a calendar pen khat hi hen lan, a kammal khat hi leh i lungsim pen tuni in thak leh tua pen a kilamdang thei ding, i pumpi a om, i nuntakna a om, i kalsuanna khempeuh ah zong Lai Siangtho a cih mah bangin ah na lungsim pen nang a dingin ah hong uk pen ahi mah bangin limtakin kem in ci-in ah Paunak te ah na kigelh a, na nuntakna nak ahi ci. Tua ahih manin ah i nuntakna nak i lungsim pen khek thei hang a, thaksak thei hang a, tua ahi mah bangin tuni in ah tua i lungsim ngaihsutna khatvei en pha kik in ah, Pasian kammalte siksan kik in ah, tua bangin kalsuan ding hi hang ci-in ah tuni in ah hong cial nuam ka hi hi. Lasakna zong tam to, prize distribution zong om to ahih manin ah tam i gen kei ding a, tukum thulu tawmcik siksan in ah Pasian kammal i en ding a, tua pen tuni in ah i gen kawmkawm mah in ah i lungsim ah khatvei i lungsim thaksuaksak in ah hih Pasian kammalte siksan in kalsuan to leng tukum kum tawp dongah Pasian hoihna a khakin kimu ding a, tua lungdamna tawh kum tawp dongah lungdam ko thei ding hi hang ci ngaihsutna tawh hih hong teel ka hi hi. Thulu pen den ciangin zong naute kitaitehna in ah hong zang ding uh a, tua pen ken zong khatvei kong sim ding a, Jeremiah a lian 33, a neu 16na hi a, den in ah hun ap i nu in zong hong simsak khin ta a, khatvei hong sim kik ding hi ing. Tua ni ciangin Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kisapna dingin a min Topa eite diktanna ci-in kiphuak ding hi. Topa in i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho kammal bang hang a hong kiteelkhia hiam bel ka thei lian kei a, makaite in ah. Ahi zongin ah tuhun i dinmun tawh zong na kituak mahmah in ah, ei a dingin zong an khing hi lo ding a, a thak mah ahihna pen tuni in ah kong pulak nuam a. Bang hang hiam i cih ciangin ah Israel mite zong Kanaan mite khawng tawh na teng pawlh gawp in ah, tua bangin ah biakna, Israel biakna zong na zang, Kanaan mite biakna zong na zang, Pasian pen na phawk, a hun ciangin a phawk loh hun tua bangin ah a neih laitak uh, sa la sa lo, vot la vot lo, hi themthum in ah a om laitak uh ahi a. Hih laitakin ah amaute a sim dingin ah Babylon kumpipa a lian mahmah a thahatpa pen kithawi in ah tua bangin a om laitak ahi hi. Tua bangin Israel mite in Pasian zong phawk lo, thanem mahmah in om. Tua bek tham lo in ah kha thu lam hi lo, leitung thu lamah zong tua bangin ah ung do ding, ung thah cimit ding, Babylon kumpipa kithawi in om litlit laitak ahi a. Tua laitakin ah kamsang Jeremiah zangin ah Pasian in Israel mite tungah a hopihna thu ahi hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah a lian 33 a neu 1na ah Jeremiah thonginn a tan laitaka thupiang ahi hi. Jeremiah in ah hih kumpi Zedekiah kiangah i gam pen kisia khin ta hi. Ei a dingin lametna dang om lo hi. Pasian in hong ci in ah bang hiam i cih ciangin Babylon kumpite do kei un la, kipiakhia mai un ci-in ah kam hong lut hi. Tua bang lut ciangin ah kamsang dang na om in ah, hi zenzen lo hi, Jeremiah thugen pen zuau ahih manin ah amah thugen pen dik lo hi. Pasian, note Pasian in bang hang taisan laizang ding ahi hiam ci-in ah thu na mop in ah, tua bangin ah Jeremiah kamsanna pen amaute in ah dongkholh na sa in ah thong sungah na khum uh hi. Tua laitakin ah Pasian in ah Jeremiah mah zangin ah hih kammal hong pulak thu ahi hi. Jeremiah pen i theih bangin ah weeping prophet, a nehno kamsangpa ahi hi. Amah nuntak sung tawntung pen missionary khat buang ding a, a nuam het lo ding nuntakna a zang mah ahi hi. Nung Nipi ni in ah David i gen bang ahi hi. Aman kamsang thu gengen in kuaman a thu la lo. A sih dong a kuaman um lo phial in ah tua bangin ah kamsangna a sempa ahi hi. Ahi zongin ah amah thugente pen dik in ah tangtung lo khat zong a om lo pa ahi hi. Tu hun ah amaute in ah hih hun in ah Israel mite buai cihtakin buai in, tua bangin ah nek ding zong om lo, Pasian in taisan ta ahih manin ah kial zong a gamah tung hi. Nek ding dawn ding haksa in ah a om laitak uh ahi hi. Tua laitakin ah Israel mite a dingin lametna om sun pen, kua Babylon te kiang kipiak a, Pasian lam ngat ding pen amau a dingin ah a lametna om sunsun ahi hi. Tua laitakin ah amaute a dingin ah Jeremiah thugenna ngai uh hen la, Pasian mah na limsak zo hen lan, tua bangin ah Pasian mah leitung pilnate, thahatnate sangin na liansak zo hi leh, Pasian in tua Babylon te kiang a ki-apna uh zong thupha pia ding a, zong zo kiksak thei ahi hi. Ahi zongin ah amaute in ah Pasian nasemte ngaihkhiat ding sangin ah tua laitakin ah Pasian thu a bei hi nai lo hi. A kipulak den hi lai hi. Tua sangin ah leitung thute na masasak zo ahih manin ah Babylon te hong pai takpi in ah a vekin ah a nen a si in ah hong that uh ahi hi, kumpite inn sung. Tua bang a tuak laitak uh hih bang thu hong om ahi hi. Tua laitakin ah amaute a dingin lametna khat om a, tua pen Jeremiah 33 sungah a kigelh thute ahi hi. Ahi zong a dahhuai mahmah pen hih hun lai-in ah kumpipa in tua pen na thusim kha lo zong ahi hi. Tuni in ah eite zong i buai uh a, buaina tuamtuam i nei uh a, sepna hangin i buai uh a, innsung hangin i buai uh a, gam le nam hangin i buai uh a, buaina tampi kinei hi. Tuate sungah ei mi bangzahte in ah Pasian aw i ngai lai hiam cih pen tuni in ah kidot tham mahmah ahi hi. Jeremiah hi a, hih hun lai-in ah Pasian aw pen a om lo hi lo hi. Tu hunin zong i nuntakna uh en leng, Lamka ah Pasian thu a gen teng gen veve hi. Ahih hang kuaman ngaihsak khol lo hi. Tu hun laitakin ah Pasian thu a bei hi zenzen lo a, hih bangin i buai laitak un Pasian thu mah na kipulak a, diktatna mah na kipulak a, i kalsuan dan ding ki-itna mah na pulak a, Jesu Khrist ah damna om ahihna kipulak a, ahi hangin ah tampite in na ngaihsak lo in ah, a deuh khol in ah kumpite in ah na ngaihsak lo. Tua pen tuni in ah hih hun panin ah a piang thu pen tuni in ah eite in zong i zat toto thu ahi hi. Tua pen a background ahi hi. Tuni in ah eite diktatna ding pen Topa ahihna tuni in ah khatvei hih Jeremiah tunga a kipulak pen eite tungah zong hong pulak nuam ka hi hi. Tuni in kum bul a i om laitakin ah Topa eite a dingin diktatna, i diktatna hong hi leh tuni in ah deihhuai mahmah hi. I tawikhaina pen Topa tawh ei hi leh deihhuai mahmah hi. Midangte tawh hi lo in ah Pasian mah tawh ahi ding pen tuni in ah thupi hi. Hiah a masa penpen ah eite diktan theih nadingin ah a masa penpen in ah min khat hong pulak a, tua pen Prime Minister pa min ahi kei a, siapa min ahi kei a, Jeremiah min zong ahi kei a, tua laitakin Nebuchadnezzar min zong ahi kei a, tua laitakin amaute a dingin diktan nading a om sunsun pen, lametna a bei ciangin ah a om sunsun khat om a, tua pen Topa ahihna pen hiah Lai Siangtho ah kimu hi. Tuni in ah eite zong hih bangin ah kum pan ding, kum bul ah ni khat a i din laitakin ah December 31 i gal et a, tua laitakin ah tuni in ah nang le kei a dingin ah kum i totto ding sungah tuni in ah i diktan nadingin ah kua i teel ding a, kua i teel nuam a, tuni in ah Pasian in a kammal ah Topa hi i diktan nang ci ve. Topa hi i kalsuanpih ding. Topa hi eite hong righteous, hong thumansak maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa pen ah khatvei kinga kik leng ci-in ah hong cial nuam ka hi hi. Mihingte in i kipat hun i nei a, nau i piang a, nau in i piang a, tua pen ei kipat hun ahi hi. Inn thak i nei a, tua pen kipat hun ahi hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho ah hong gen pen bang hiam i cih ciangin tuate khempeuh a kipat ma in ah a kipat cilin ci, Pasian in van le lei piangsak hi. Tuni in ah hih Pasian pen van le lei a bawl a, a sungah na khempeuh bawl a, tua tungah thuneipa pen tuni in ah eite diktatna ahi ding, eite a ding kalsuan nading a hong makaih ahi ding pen thupi hi lo ahi hiam cih pen tuni in ah hong pulak nuam ka hi hi. Year plan zong tampi nei kha ding a, tup le ngil zong i nei ding a, tukum hih teng khempeuh zawh sawm ding cih zong i tup kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian eite lakah hong kihel kei leh tuni in ah a mawkna hong suak ding ahihna pen tuni in ah hong pulak thakthak nuam ka hi hi. Mihingte geelna hong tangtung thei a, zong kiam thei a, tua lungkiatna zong om thei hi. Ahi hang Pasian tawh i ton leh tuni in ah nopna, dahna sungah hi zong lungdamna sungah Topa in eite hong tam a sasak lo ding ahi cih pen a masa penpen ah hong pulak nuam ka hi hi. Tua bangin Topa diktatna a zang nuamte in ah Topa pen diktatna zang uh ahih manin ah tua lametna om kinken ding ahi hi a nihna. Bang hang hiam i cih ciangin ah i nuntakna pen lametna tawh a kalsuante hi hi. Lametna om kei leh i nuntakna in man nei lo ding hi. Tuni-in ah tua i diktatna pen Pasian hong hih ciangin ah tua i lametna teng kinga thei ding a, hong hingsak, hong nungtasak, hong kalsuansak tua lametna pen Pasian ah kinga thei ding ahi hi. Tua eite buaina bang, leitung vai buaina bang a answer dawnna pen Prime Minister te khawng tungah hong kisa, ahih kei leh cabinet te tungah hong kisa. Tua bangin ah ngaihsutna liantak om hi. Hih hun lai-in zong Zedekiah tungah om kha in zong ngaihsutna om hi. Nebuchadnezzar tungah ngaihsutna in zong om hi. Ahi hangin ah Pasian in tua hi lo a, hong damsak kik ding hi a, tua hong damsak kik ding pa pen hong suak ding a, tua pen eite diktatna hi ding ahi hi ci-in ah a pulak ahi hi. Tuni-in ah eite in zong i kingakna pen a tuampi zong na hi kha thei hi. Leitung mite zong hi kha thei hi. I lametna tuate zong hi kha thei hi. Ahi hang amaute a bei hun hong om ding a, a tawntung a, a kipat cil a Pasian tungah a kingate pen i lametna tua tungah zong nga ding i hih manin ah i lametnate pen a ban a banin ah hong paito lai ding hi ci-in ah a nihna ah hong pulak nuam ka hi hi. Tuni-in ah nang in ah, kei in ah, kumbual a i din laitakin ah nangmah diktatna Pasian pen i mangngilh khak leh tuni-in ah kumte hong thupi khol lo ding a, hong bei kik lel ding ahi hi. Ahi zongin ah Pasian tungah kinga-in i diktatna amah ahihna pen phawkin tua a lametna i ngaksuk leh tua a Topa khekhakte, khutmate Topa in hong musak ding a, tua a nopna thupha hong pia ding hi ci-in ah hong pulak nuam ka hi hi. A thumna ah tua ah Pasian a diktatna na ngah in ah kibulphuh in omte pen lametna amah tawh a kalsuan mite hi a, tua lametna amah tawh a kalsuan mite pen thupha ngah mi ahi hi cih tawh a tawpna hong zo nuam ka hi hi. Jeremiah a lian 33na, a neu 3na ah bang kigen hiam i cih ciangin ah, kei na hong sap uh leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpi kong gen ding hi ci hi ve. Tua Lai Siangtho a kipulak mai-in a man tua na pulak hi. Tuni-in ah tua bangin Pasian tungah lametna nei a, a kinga mite a dingin ah thupha Topa in koih den ahi hi. Denin zong hun hon lai-in ah i simkhia, i ngaikhia. David khang in thupha ngah ding a, amah khang pen bei hun nei nawn lo ding a, amah khang mi tampite a om nawn kei phial zongin ah, amah khang panin ah siampi kitasam ngei lo ding a, Pasian bia kitasam ngei lo ding hi ci-in ah na pulak hi. Tuni-in ah eite in ah Pasian pen i diktatna, i Pasian hi henla, i lametna hi leh thupha hong pia ding a, a bei thei lo, a kang ngei lo Pasian in thupha hong pia ding ahihna pen hiah limtakin ah hong kipulak hi. Tuni-in ah eite in Lai Siangtho i muh mah bangin hiah a lian 3na, kei na hong sap uh leh kong dawng ding a ci ve maw. Tuni-in ah eite in ah kumbual a i din laitakin ah Pasian i sam nuam hiam? Pasian tungah i ki-ap nuam hiam? Pasian i inn sungah i invite kik thak nuam hiam? I lungsim ah i invite kik thak nuam hiam? Tuni-in ah hih deihtelna pen i kipiak thei zenzen lo a, eimah tungah tuni-in ah kinga liuliau ahi hi. Tukum in ah na dreams, tukum in ah na vision te Pasian tungah na ap nuam hiam? Hih ah Pasian hong kihel lecin na ut hiam? Pasian lian pen lecin na ut hiam? I ut hiam? Tuni-in ah hih pen Pasian in ah eite a dingin hun pha hong pia lai hi. Tuni-in ah eite in ah kumbual a i din laitakin ah nang Pasian na sam nuam hiam? Pasian na sap leh na ngaihsutna sangin Pasian a lianzaw hong pia ding ahihna pen tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi hi. A ki-imcip thuthakte ci ve maw? Na theih ngeite hi lo, kum lui-a na zatsa idea te hi zenzen lo a, Pasian in a thak ngaihsutna, a thak kalsuanna, a thak nuntakna pen hong pia ding pen hong promise na hi lai zang ei ve. Tuni-in ah eite kingakna pen mihingte lakah ahi zenzen le pen a thak zong om khol lo ding, tua teng mah tawh om to zel ding i hi a. Ahi zongin ah Pasian tungah tuni-in ah khatvei ki-ap thak leng, kei nong sap uh leh kong dawng ding a, a ki-imcip thute, thu liante note tungah kong pulakkhia ding, kong lakkhia ding a ci Pasian tuni-in ah a neite hi mah bangin, kumbual a i din laitakin tuni-in Pasian eite diktatna, i hoihna, i cinna, i bucinna Pasian ahihna pen tuni-in phawk in, amah tawh lametna sungah kalsuan in, tua hileh Topa thuphate in ah eite hong zui ding a, kum tawp kik i et ciangin ah, i kum bul i ento ding a, January ni 1 tuni a i ento ding a, tua lakah Pasian hoihna tawh ei mihingte kamsiatnate i ci ding hiam, enkhawm enkhawm leng Pasian hoihna tamzaw Pasian in hong musak ding hi cih pen tuni-in ah hong challenge nuam ka hi hi. Tua dingin tuni-in ah pawlpi mite, nang year plan bangci na bawl a thei keng, bangci innsung na makaih sawm kik a thei keng, bangci nang mahmah zong na hanciam sawm a thei keng, ahi zongin ah tuni-in ah na khempeuh a thei, a kipat cil a Pasian kiangah na ki-ap naknak a, amah tungah lametna teng na ngah naknak a hileh Pasian in hong taisan lo ding a, hong zawhpih ding hi cih pen tuni-in ah hong ciam nuam ka hi hi. I Pasian pen zuam ngei lo a, mihingte in i kiciam ciangin khat veivei kiciam pel hi a, ahi hangin ah tuni-in i kingakna pen a kipat cil a om Pasian, ciampel ngei lo, a gen ah a dik Pasian, haksatna zong taisan lo Pasian, nopna zong noppih Pasian tuni-in ah eite kingakna hileh kum tawp dongah lametna om a, kum tawp dongah amah in nopna sungah hong kalsuanpih ding hi ci-in ah tuni-in ah hong pulak nuam ka hi hi. Topa'n tomcik a i gen thute thupha hong piaksak hen la, tuni-in ah kum bul a i din laitakin tukum thulu Topa eite diktatna ahihnate a thakin hong musak semsem hen la, pawlpi sungah Topa mah lianpen hen la, tua bangin ah Pasian hoihna, Pasian hehpihna i inn sungah, i khuatangah, i nuntakna Topa in ah amah salom nopna tawh a thakin hong veh tek ta hen ci-in ah Jesu min tawh thupha i kipia hi. I vekkun ah i ding ding uh a, den a kong pulak mah bangin